Kito saniek malam kini, yaitunyo manyonsong bulan kelahiran Rasulullah. Itu niek awak kati tu, ah. Kalau nan basonsong ko biasoe ko nan gadang pado awak, apo nan ngenek pado awak? Nan mulia pado awak, apo nan hino pado awak? Ha, co kito caliak. Kalau iyo kito manyonsong, artinya apa? Dalam rangka mamuliakan, dalam rangka membesarkan, dalam rangka manggadangkan, dalam rangka maharokkan syafaat Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Kecek Rasulullah, kecek Allah, kecek guru kito, ndak ka pernah masuak sarugo suang alah jo awak ko doh jo. Kalau tidak dengan pertolongan atau kalau tidak dengan syafaat dan rahmat dari la ilaha. Ndak buliah masuak sarugo Ngku, ndak buliah. Ndak bisa. Sia nan ka masuak sarugo Ngku? Urang lai dapek sapaek dunsanak. Tantu dicek pareso lo urang tabek ko. Dama urang tabek lan tabek ko nan lai ka dapek sapaek. Sarek sapaek Nabi tu ndeh nan partamo sakali, cinta kapado Nabi, sayang kapado Nabi, maikuik sunnah Nabi. Cubo cari urang sia nan cinta. Urang nan kenal jo Nabi atau urang nan indak kenal jo Nabi? Tantu je indak Nabi tu doh. Lai ka mungkin cinta urang tu ka Nabi tu ndeh? Ah, kato Rasulullah, "Man a'zama." Ini supayo urang banyak amal urang. "Man a'zama," barang siapo nan sonang hatinya, barang siapo nan berbahagia dia dengan mauludi, dilahirkan orang Muhammad itu, sanang hatinyo Nabi lahia, "kuntu lahu," adolah aku bagi orang itu, kecek Nabi, memberi syafaat di hari. Kecek Nabi, sia nan lai sanang atie jo bahagia, Bapak, Nabi lahia, bulan Muluik ka tibo, atie sanang, mako inyo akan mandapekkan syafaat Nabi nanti. Bagi aku, magiah tolong nanti di akhirat, kecek Nabi ka awak. Cubo pareso lu, baso ati urang ni sanang ati awak apo rusuah? Urang ka Maulid Nabi bisuak ko sabulan lai, sanang ati apo rusuah? Malam kini kito manyonsong bulan, sanang ati apo rusuah? Lah.